Awe, mi ta bin haya sa, of nos ta bin haya sa e nombernan completo, nos tin mas o menos un 53 colega cu a baha cu pensioen sin wordo poni na altura. Nos miembronan, nos ta traha den uitrukdienst, por a wordo avisa riba un prikbord na brandweer cu e 53 bomberonan cu a bay pensioen. Nos ke pidi nan disculpa den nomber di e miembronan, pasobra mayoria di miembronan no ta sa di esaki. Anto nos a pidi nos doño di trabou pa honra e 53 persona aki. Con nan ta bay haci, nos no sa. E Prome Minister y Minister di Husticia, pakico Prome Minister? Pasobra e ta personal zaken di tur personeel di ambtenaar di husticia, logica nos ta traha bou husticia. Nan a bay di acuerdo cu esaki di aña e aña aki na mei, pero te cu awe door cu tin e loke nos ta conoci pe caba kinanan mundialmente tin nos un tiki pega. Tambe nos ke bisa di dos ora nos a logra bayendo bek e metanan loke nos a logra manera nos a bisa na kuminsamentu, e truck, e material, e wagen, e auto spuit, e bevorderingen di nos hendenan ku ta pega toelagennan 2007, 2012 tur a logra haya tur eseinan. 2013 ku nos a logra nos metanan ami a tuma mi retiro. Pakiko? Pasobra mi a kansa. Nos a logra loke nos mester a mester a bin hende yong of hende fresco pa sigui cu e trabou den directiva. Pero no a bin eleccion di 2014 te cu 2019 na mei, juni, perdon. Coleganan tabata wak cu brandweer ta bayendo atras den tur sentido, tur sentido. Edificio, loke nos a laga bon a bay atras, awor mas daña cu nunca. Tin coleganan a busca firma, so bo ta traha segun statuut, busca firma, a logra mayoria firma pa bin un eleccion. Pero no por a bay eleccion pasobra no a forma nuebe candidato pa un directiva nobo. A busca mas firma, a logra cera segun mi 86 o 96 firma door di meneer Daimi mes pa señor Rosa bin bek a base di peticion di e miembronan. Nos a logra forma nuebe hende, mas acerca señor Kok pa sigui, no ta cumi den e lucha, mas acerca mayoria di nos hendenan kinan pa bin cu nos pa nos por tin un directiva pa nos por drecha of traha pa mehoracion di e cuerpo y e seguridad di e pais. Cu nos a logra tambe, esey tabata 27 di juli aña pasa 2019. Asina cu e eleccion awor, e resultado di e eleccion awor a conoci na juli, Huishoudreglement a laba 3 luna pa cu e directiva bieu por cabi afrond loke e tin. E ta caba dia 27 di october. Nos a bisa nos, a duna 1 di november ta tuma over.